Halo syedara, kiban ka naseb nanggroe uroe nyoe? Kiban ka nanggroe uroe nyoe? Ka dipimpin oleh para-para bandit-bandit nyang na di Aceh. Sang-sang watée tapeugah haba bandit-bandit di Aceh ka gasa that. Emang ka teujadi uroe nyoe. Aceh teungoh dikuasai oleh bandit-bandit dan mafia-mafia. Teungoh dipeumeu'en bansa Aceh. Dumnoe ka kaco, hana meusikrek kata ataupun haba dari Gubernur Aceh. Ho ka Gubernur Aceh? Watée na aksi mahasiswa di kantor, di depan kantor Gubernur Aceh, pakon han geujeuet teubiet? Ka meuri salah. Hah? Ka meurasa droe geusalah karena hana beurani geuteubiet watée na aksi demo di depan kantor Gubernur Aceh. Maka lôn harab keupada rakyat Aceh ban bandum, ban sigom Aceh. Nyoe teurakhir lôn peugah, lôn peuingat, tabaikot pemilu keue. Kiban cara pemilu bék na lé teurimong di Aceh. Nyan meurupa sama leumet bak nurasa. Tapeugét peujuangan lagée wasiet Wali Hasan di Tiro. Nyan nyang cocok bagi lôn. Meunyoe bagian peujuangan partai piléh nyoe, partai nyoe piléh partai jéh, nyan mandum lagée tacilok péng lam bantai gob. Mandum peureulée keulompok, pangkat dan jabatan. Watée ka meunang, sapeue kon. Walaupun dipeugah nyan dari peujuang, lagée partai PA lahé dalam peujuangan Aceh, lahé dalam darah Aceh. Memang nyoe, memang nyoe, hana takheun kon. Tapi awak dalam partai, awak duek lam partai, para bandit-bandit, mafia-mafia nyan. Keu nyang meunan, neukalon aksi dalam video nyoe, kiban mahasiswa reuôh reuah bak keu peujuang. Na geuteubiet Gubernur Aceh. Hah? Ha, geuteubiet Gubernur Aceh. Nyang ban talib. Aliansi Rakyat Aceh, kami mengultimatum Gubernur Aceh, cabut Pergub JKA paling lambat besok. Jika tidak, hari Rabu kami akan kembali turun dengan amarah rakyat atas pengkhianatan kalian. Kami siap menghadapi segala resiko dan tidak akan mundur selangkah pun sampai Pergub dicabut. Kami ingatkan kepada Kapolda Aceh, jangan lagi menghalangi massa aksi. Hadirkan Gubernur Aceh di hadapan rakyat untuk mencabut Pergub tersebut. Kami menyerukan kepada seluruh BEM dan mahasiswa di Aceh untuk turun bersama rakyat. Jangan takut tekanan. Jika tak Nyan. Keu kalon-kalon syedara. Nyang beukorban soe? Rakyat Aceh, mahasiswa. Nyan nyang jadi tumbal akibat peutinggi-peutinggi uroe nyoe hana seumiké. Pike keu keulompok, pike keu keuluwarga mantong. Hana pike keuntungan rakyat Aceh. Dumna ka keureubeuen yoh masa thon 1976 sampoe 2004, sampoe 2005 tapeugah, dumna korban. Nyawöng ureuëng Aceh kon nyawöng kaméng. Nyawöng ureuëng Aceh kon nyawöng binatang. Nyawöng ureuëng Aceh nyawöng manusia. Ureuëng Islam. Maté watée nyan dalam peujuangan. Tapi uroe nyoe, pangkat duek, pangkat dan jabatan na ka boh yum mubacut lé bak kah. Peue na sayang neuh neukalon aneuk-aneuk syuhada? Ureuëng nyang gangka hana lé, nyang ka lheueh geuangkat gob bak Allah nyang ka syahid, tabeulakée beujroh ureuëng nyan. Walaupun geupeugah uroe nyoe hana pala syahid, hana syahid maté. Nyan ban. Tapi tabeulakée beujroh ureuëng nyang ka gob bak Allah. Lôn yakin, ureuëng nyang ka hana lé, nyang keureubeuen dalam peujuangan, lôn yakin, nyang lakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, beuluwah kubu ureuëng nyan. Hana geupeujuang deumi nyawöng-nyawöng keureubeuen deumi geutanyoe bansa Aceh. Nyang keujeuet lôn harab keupada mandum-mandum peutinggi-peutinggi nyang na di Aceh, khusos di Aceh, sabab nyang nikmati damé, nyang nikmati MoU damé hanya ureuëng-ureuëng peutinggi-peutinggi dalam nanggroe. Ya. peutinggi-peutinggi dalam nanggroe nyang kuasai damé, nyang nikmati dana otsus, dana prang, peutinggi-peutinggi dalam nanggroe peumeurintah Aceh. Maka lôn harab keupada peutinggi-peutinggi peuneubôh yum bacut peujuangan ureuëng Aceh. Bék watée kana neujok keuluwarga droe mantong. Hai lagée gubunur Aceh kan keuluwarga droe mantong jok tu. Kan neuri kamoe kon, tapi hana boh yum. Hana boh yum kamoe ureuëng Aceh. Nah, bah. Meunan cit peutinggi-peutinggi nyang laén, mandum keu keulompok-keulompok droe. Dari gubunur, bupati lôn kalon na, keu keulompok-keulompok mandum. Awak-awak meulih-meulih laju, lilih punggong bupati, lilih punggong gubunur. Biôk takritik ka beungéh. Bah takheun keu bupati, alah hai bupati. Bupati zalém ka beungéh. Sabab jih meulih bak bupati. Meunan cit takheun keu dewan, alah dewan. Dewan elbo takheun. Ka beungéh. Sabab jih meulih bak dewan. Watée takheun nyoe kan demi keu lôn, kon demi keu ureuëng laén, kon demi keu kah, kon demi keu lôn, dan kon demi keu keuluwarga lôn. Tapi demi mandum-mandum rakyat Aceh, di nama rakyat Aceh, mandum-mandum. Nyan bah, hai takalon lé, kok brat that-that muak takalon nanggroe tanyoe ka. Glah-glah masalah. Glah-glah masalah. Nyang keujeuet nyang keu akhé peujuangan, cok wasit laju Wali Hasan di Tiro. Nyan teuakhé. Insya Allah masih. Nyan ban. Keunyoe secara lôn beuruah. Seumoga beumanfaat neucok nyang beutôi-beutôi lam video nyoe. Kamoe ada kali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap merdeka geutanyoe Aceh.